أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa linahtadiya wa ma kunna laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana ونبينا محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة في يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع
dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Amma ba'du fa ya ayyuhal hadirun rahimakumullah. Usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Masyarul hadirin jamaah salat Jumat, hafizakumullah wa rahimakumullah. Pertama dan yang paling utama, marilah kita senantiasa selalu basahi lisan kita, basahi qalbun kita dengan selalu mengucapkan puja dan puji serta rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahwasanya alhamdulillah atas izin Allah, atas nikmat Allah yang Allah berikan kepada kita, sehingga Allah sampaikan kita di tempat yang penuh dengan kemuliaan ini, di masjid yang kita cintai ini, dalam rangka sama-sama kita melaksanakan kewajiban kita sebagai seorang muslim, yakni melaksanakan sholat Jumat secara berjamaah. Hadirin, harapan sekaligus doa kita semoga senantiasa amaliyah ibadah kita pada hari ini senantiasa diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Salawat as-salamat terlimpah dan tercurah kepada yang mulia baginda Nabi besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, sahabat-sahabatnya, para tabi'in, para keluarganya, zuriyahnya. Mudah-mudahan kita semua umat-umatnya yang selalu cinta kepada Nabi kita dan selalu insya Allah istiqamah menjalankan sunnah-sunnahnya akan mendapatkan syafaatul uzma fi yaumil qiyamah. Saudara-saudara kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, mari terus kita tingkatkan kualitas keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa dalam arti selalu menjalankan semua perintah-perintah Allah dan selalu berusaha untuk menjauhi larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. Saudara kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak terasa saat ini kita sudah berada pada bulan Sya'ban, tepatnya tanggal 4 Sya'ban 1447 Hijriah. Hadirin, Sya'ban ini merupakan bulannya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita bersabda, "Inna Rajab syahrullah wa Sya'ban syahri wa Ramadhan syahrul ummati." Sesungguhnya Rajab itu adalah bulannya Allah, Sya'ban itu adalah bulanku, dan Ramadan itu adalah bulan umatku. Hadirin, oleh karenanya jangan sia-siakan kita berada di bulan Sya'ban ini. Perbanyaklah terus untuk selalu membaca salawat kita kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai rasa bukti cinta kita kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan hadirin, bulan Sya'ban ini menurut asbabul nuzulnya bahwasanya bulan ini diturunkannya ayat Al-Qur'an yang memerintahkan kita untuk selalu bersalawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Ahzab ayat 58 berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya bersalawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hai orang-orang yang beriman, bersalawatlah kamu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ucapkanlah salam dengan penuh kehormatan. Quran surah Al-Ahzab ayat 56.
Saudara-saudaraku kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan pada bulan Sya'ban ini ada 5 amalan sunnah yang insya Allah apabila kita kerjakan amalan ini, insya Allah mendapatkan pahala yang berlipat ganda dari Allah Subhanahu wa taala. Dan dari 5 amalan ini hanya 3 saja yang ingin Al-Fakir sampaikan sehubungan dengan karena keterbatasan waktu, sekaligus pula banyak dari saudara-saudara kita yang sedang berbenah atas rahmat Allah yang Allah turunkan kepada kita berupa air hujan. Dan kita berdoa semoga keberkahan bulan Sya'ban ini, air hujan ini menjadikan asbabiyah untuk kita bisa sampai kepada bulan suci Ramadan. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Apa itu amalan yang 5 yang disunahkan kepada kita umatnya dari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yang pertama yaitu memperbanyak puasa sunnah di bulan Sya'ban ini. Hadirin, puasa sunnah yang paling sering dan banyak dilakukan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah di bulan Sya'ban ini. Istri beliau Aisyah radhiyallahu anha pernah berkata, "Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu hatta taqula la yuftir wa yuftiru hatta naqula la yasumu fi ma ra'aita ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam istaqbala siyama syahrin illa Ramadan wa ma ra'aituhu aktsara siyaman minhu fi Sya'ban." Kata Aisyah radhiyallahu anha, aku tidak pernah sama sekali melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpuasa secara sempurna sebulan penuh selain pada bulan Ramadan. Aku tidak pernah melihat beliau berpuasa yang lebih banyak daripada itu, berpuasa di bulan Sya'ban. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim. Jamaah yang dimuliakan Allah, karena puasa Sya'ban itu ibarat ibadah sunnah rawatib yang mengiringi ibadah wajib. Sebelum melakukan puasa Ramadan, disunahkan puasa Sya'ban untuk menyempurnakan bila ditemui kekurangan dalam ibadah yang wajib di bulan suci Ramadan. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua yang disunahkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaitu membayar hutang puasa Ramadan. Jamaah yang dimuliakan Allah, jika sudah di penghujung bulan Sya'ban ini namun kita masih belum sempat untuk membayar hutang puasa Ramadan tahun yang lalu, maka kesempatan baik untuk bisa membayarnya adalah di bulan Sya'ban. Ini seperti yang sering dilakukan oleh istri Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu Ibunda Aisyah radhiyallahu anha. Beliau bersabda, "Kana yakunu ala shaumi min Ramadan, fama astati'u an aqdiya illa fi Sya'ban." Aku dahulu punya kewajiban puasa. Aku tidaklah bisa membayar utang puasa tersebut kecuali pada bulan Sya'ban. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim. Oleh karenanya, apabila ada dari kita, kemudian istri kita, keturunan kita, anak-anak kita, saudara-saudara kita yang punya hutang puasa, di bulan Sya'ban ini kita bayar hutang tersebut. Dan bukan hanya mendapat pahala di dalam membayar hutang tersebut, juga puasa yang kita lakukan itu merupakan puasa yang mendapat amal sunnah dari Allah Subhanahu wa taala. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang ketiga yang terakhir yang dapat kami sampaikan yaitu malam nisfu Sya'ban. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Malam pertengahan bulan Sya'ban termasuk malam yang ditunggu-tunggu dan dinanti-nanti umat Islam bagi yang meyakininya. Di antara hadis dari Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu dari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, "Yutalli'u Allahu la jami'i khalqihi lailatan nisfi Sya'ban, fayaghfiru li jami'i khalqihi illa li musyrikin aw musyahid."
yang artinya Allah Subhanahu wa taala mendatangi seluruh makhluknya pada malam nisfu Sya'ban. Dia pun mengampuni seluruh makhluk kecuali orang musyrik dan orang yang bermusuhan. Hadis riwayat Imam At-Tabrani. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, marilah terus kita tingkatkan ibadah kita di bulan Sya'ban yang penuh dengan keberkahan ini. Belum tentu bulan Sya'ban yang akan datang kita masih bisa berjumpa atau bisa menemuinya. Paling tidak terus kita berdoa agar kita bisa dipertemukan dengan bulan suci Ramadan. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul 'alim fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan katsiran kama amar. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جهد به وكفر وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه مصابيح القرى. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر وانتهوا عما نهاكم عنه وجزر واعلموا أن الله تعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وسن بملائكته المسبحة بكرسيه وزلز بكم أيها المؤمنون من برية الجن والإنس وقال تعالى مخبرا معامرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذريته ورضى اللهم على أربعة الخلفاء الراشدين سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والقرابة والتابعين والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا اللهم فيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين واجعل اللهم بلدتنا وقريتنا هذه آمنة مطمئنة وسائر بلاد المسلمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر. وأقم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله